Tervehi hyvät gostit! Tulkoa tervehe na karjalaisih pirtih. Myö olemma teijän kera koulun gornichassa. Enein karjalaiset eletih pirtissä. Karjalaiset pirti oli rakennettu paksuloista hirsiloista. Meillä on esinehet kumpaset luojetu rauvasta. Näytelyissä on esinehet kumpaset käytettih keitiossa takoissa. Niissä on esineihin, kumpasia käytettiin konsa käytiin kalalla. Oressa ripu käytet. Pirtin nurkassa oli kiukua. Siinä oli biisi, hela, kosina tai leviä kiukuan selka. Ikkunat oltiin pienet, no pirti oli valossa. Verhot on omeltu koulun lapsilla. Pirtin ympäri oltiin puiset leviät laučat. Gornichassa on 8 laučua. Tässä pietah opituntia tai kaupunkin tilaisuukset. Tulkoa toitsi meidän pirtihin.